Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora beggún keén asón? Acá gorí onora bála asón buli. Ar alhamdulillah, añára bála así. Hás gorí e video especially banadar dóilla de zetará bidecót asé báiyain hínolla. Añára hás gorí bidecór mazé zetará asé taráre añára dilottún gratitude zanai ar dilottún bicí cúkuriya gorí tarár. Allah malik wesila óilde hítara añárar. Hé báiyaindor zoriya aijja añára kempor mazé cúndor sáñte duwa cúndor gorí ki gorí faridde, rizuk galor mazé di faridde. Hás gorí yíanolla añára ítarare kúbi admire gorí, bicí izzot kodor gorí. Ehón kessú kessú báiyain héçe bútottún añára honó kempor situation no zaní, honó kempor hálot no zaní, kessú kessú especially bicí tuáñr bái, tuáñre hoóidde. Bái, añára tuáñre dilor bútottún kúbi respect gorí. Tuñí omanúic óiba no né, hédinna tuáñre loiyóre Ru Enam, Boys King Enam asé de, é manúic íbaye tuáñlla wish video banai de, tuñí manúic óiba no né. Dekó, tuñí aij foijjonto aijja bout íbattún follower óilde 70K, 70,000 follower Facebookor mazé. Ar asé de íbattún TikTokor mazé 11.6 million like. Tar mane íba uggwá boro celebrity, añára dilottún híbare ki gorí, cúkuriya gorí ar dilottún uggwá mane dhoóñr uggwá mane celebrity hísafe mani. Héndilla manúice tuáñlla wish video goijjé no né. Tuáñttún bái, acá gorí tuñí yar age bála hás goríta, kintu tuñí ehón dahá zadde bas roast, roast, roast. Bái, añára ze kempor mazé ónor baade ekkán cóñço mamalare homa félaito sai, hé mamalare tuáñra dhoóñr gorí do bái. Hás gorí bái, aññí tuáñre yián honó tuáñr levelot aññí noó, hás hotá hoitó sailé. Aññí tuáñr kúbi junior, social lifeot zaiyóre, ar mane boyosor lifeot zaiyóre, aññí tuáñr kúbi junior bái. Kintu aññí tuáñre yián hoitó saidde kiyán hoddé dekíle bái, añára ze mamalare cóñço goríbolla sai, tuñí hé mamalare dhoóñr gorí félo. Añára zedún content creator Rohingyar bútottún aiyér, híin óilde añárar koumolla kessú no kessú faida goríyum, ekkán bála hotá zaiyum, hoói zaiyum, ze hotágan loiyóre niki añárar koumottún bála lagibó, añárar ze generation aiyér, hé generatione añárattún kessú cíkibó. Añára bos ei hísafe no, añára aijja social lifeor mazé aiyér de, añárar culture yad gorá dibolla, zetará añárar generation aiyér, taráre añárar culture yad gorá dibolla no, añára endilla ókkol hotá hoibolla no, añára Rohingyar hotá mori no zaga fán no, añára social lifeot aiyóre video upload gorí de. Toi e zagar mazé zodi ki tuñí galali ogaire zodi ki cíkot dói tákile maincóre, bái, yián asóle mane luere kissá noó. It's a big deal. Bái, tuñí añára dilottún tuáñre kúbi somman gorí bái, hás gorí tuáñre bála óitou no hoiyum. Tuñí añár junior, senior manúic, aññí tuáñre honódin bála óitou no hoiyum. Bái, Allar waste añára tuáñttún bála kessú expect gorí. Ói tuáñttún follower asé, like ó asé, beggún zani bái. Kintu tuñí zodi ki ehón bála content dódde tákile solibó. Ói bái, Allar waste añára ar honó zamela kempor mazé ekkán mamala óiye de yíanoré añára zaáte niki social mediar mazé oinno uggwá maincé no deké fán ki gorí, yíanoré homa félai, yíanoré ki gorí félai, mane óilde añára nize baze no tulibálla mana gorí oinno zonoré. Hé zagar mazé zodi ki bái añára tuli dóri tákile yían añárar boro golot. Bái, aññí tuáñre dhemak dibolla saidde noó, aññí tuáñre kessú dibolla saidde noó, nosiyot goríbolla saidde noó. Kintu bái, añáttun ekkán hóraf lagedde kiyán hoddé tákile, cúñço cúñço hodún mamalare tuñí scene create gorí félor bái. Yíanolla hoidde, bái, Allar waste, aññí tuáñre bái dhaki hoóir, aññí kintu abar e video yíanottún mane uggwá reply video acá no gorí, expect no gorí. Bái, aññí tuñí Camp 9 odde yíano zani, tuáñr bái boin asé de yó zani, tuáñr bái uggwá mastor asé de yó hoi fari, aññí óilam de Camp 11or, aññí furafuri video thoi de félair, hás gorí Malaysiar mazé añár fura family yó bái, aññí uggwá manúic. Tar mane aññí zodi ki hóraf ói faittam héen hoddé tákile añár dhikká uggwá kempor mazé hóraf ói faitto de manúic nái. Kintu bái, nizottún humanity ar insaniyot hoóde nan táka foribó, oinno uggwá maincór loi hondilla gorí ki gorá foribó de yían. Bái, añára junior no na, añára onorattú cíkiyum de. We learn something from you. Hé zagar mazé zodi kom, hé zagar mazé zodi ki onora gail sail, ikká uikká video fúni dói tákile bái ocánti lage. Yíanolla bái, hás gorí tuáñre bála óitou no hoóir, kessú óitou no hoóir. Just añára tuáñttún bála contentor acá gorí bái. Assalamu alaikum.